Sebab apa? Sebab pada jebisan air kencingnya yang tak terjaga. Syahadat tiada sosok yang orang yang bertemu suatu daripada badannya atau kainnya seperti serbannya atau barang sebagainya dengan najis pada satu suku daripada sembahyang. Tak sah sembahyang orang yang sama ada baju dia, pakaian dia, kain dia, ya, yang semua yang ada pada badannya kena najis pada mana-mana juzuk daripada sembahyang waktu dia sedang sembahyang, dan jika dia bergerak dengan geraknya sekali walaupun dia tak bergerak kena najis sekali. Dan demikian lagi dia adalah sembahyang orang yang memegang dia akan tali atau barang sebagainya atau yang mengikatkan dia akan dia pada tangannya padahal adalah dia berhubung dengan najis. Begitu juga kalau dia pegang tali dari itu, dia tali berhubung pada seekor anjing contohnya, maka dia juga dianggap orang yang memikul atau memegang najis secara makan. Sampai ada orang kita berlibat belasan lebih sangat, dia kata pakai mikrofon macam ini tak boleh, sebab apa? Tak ada lantai hijau banyak. Jadi berhubung dengan najis. Nanti itu tai hijau itu salah satu daripada najis yang dimaafkan. Kita bincang najis yang tak dimaafkan. Ya, tai hijau itu salah satu daripada najis yang dikatakan balwa. Balwa musibah yang kena pada semua orang yang tak dapat kita nak elak. Hijau dia tak sekolah, dia belok mata. Ya, jadi itu umum balwa, perkara yang tak dapat kita nak elak. Sama seperti dengan uang ringgit. Duit ringgit kita itu adalah balwa. Ini ada dalam dompet kita, ada dalam poket kita. Mungkin semalam yang pegangnya ialah pergi lagi. Mungkin hari sebelumnya yang memegang arak, yang pasang dengan arak sentuh pada duit tadi. Semua itu najis, tapi sebab zahir nampak pada kita bersih atau hukumnya bersih. Jadi dia panggil hukum balwa, balwa yang kena pada semua orang. Begitulah juga najis yang ada pada kaki lalat. Kita dengar sembahyang harta ini lalat lalat ya. Najis ada di kaki dia dimaafkan, ya. Tiada sah sembahyang orang yang memegang dia akan tali atau barang sebagainya atau yang mengikatkan dia akan dia pada tangannya padahal adalah dia berhubung dengan najis. Dan jika dia tak bergerak, dia dengan geraknya sekali walaupun tali dan tak bergerak. Inilah yang tersebut dalam tersah bahwa dan yang diimankan oleh Syekh Ibnu Hajar pada Tufah seperti pada Madanin Had tetapi khilaf pada barang yang disebut dalam Hadul Qawi, maka disyaratkan membatalkan sembahyang itu jika bergerak dengan geraknya. Ya, dalam kitab Hadul Qawi kata kalau kita pegang tali tali tak bergerak dengan pergerakan maksud kita, maksudnya terhenti, ya, maka tidak mengapa. Tapi kalau bergerak dengan kita bergerak tali najis, ya, kita bangun tali ya terlepas tak pergi. Kalau yang macam itu kita batal. Tapi ambillah kaum yang tangan yang pertama tadi mengatakan batal. Jika ada tali itu berhubung ia dengan najis, ada jika ada ia terikat dengan sesuatu yang suci yang berhubung dengan najis, seperti di tempat pada animal yang ada najis pada tempat lainnya, atau seperti perahu yang kecil yang ada padanya najis pada tempat lainnya, atau seperti perahu yang
masalah pula ikan tali di pinggang kita, tali daripada pinggang tadi sampai ke leher seekor kaltai, dan di atas kaltai itu ada najis. Kalau kita bergerak dalam sembahyang, kaltai itu bergerak sekali, tali dari itu bergerak sana sini sekali, maka batal. Ya. Kalau tak bergerak, tak apa. Jika dia bergerak dengan geraknya seperti perahu yang besar, sekira-kira dia terhilang dengan tariknya, tak mampu ditariknya, maka ia itu seperti hukum rumah, maka dia dapat sembahyang. Maka sama seperti hukum rumah lah. Dalam rumah kadang-kadang ada biaya dan sebagainya, ada batal sebab sama lantai dan biaya. Maka adalah yang demikian itu jika ada perahu ini di dalam laut bersalahan, jika ada ia di darat tiada lebih orang tuan mutlak kecilnya dan besarnya. Tadi dikatakan perahu yang bawa ada di situ kalau ada dalam laut. Betul kata tak betul. Kalau perahu tadi ada di dalam tanah, kita ada masalah secara keluarnya boleh, yang tidak batal. Dan keluar dengan kata orang yang ia akan tali ditaruhnya di bawah kakinya, dan jika bergerak dengan geraknya sekalipun, dan dia tak dia akan memegang kalau diletak pada kaki, diletak bawah kaki. Contohnya sejadah, dia pijak ada tali ke atas, supaya atas tadi dengan kemana, ya ada tali di bawah sejadah, itu tak termasuk dengan hukum pegang. Dan demikian lagi kalau dia terikat pada sesuatu yang berhubung dengan najis itu seperti terhantar di atas tembok atau bertemu atau bersentuh, maka dia dapat sembahyangnya karena tiada dinamakan menanggung akan najasah dan tiada berhubung dengan dia pula. Ya, atas saja macam penyitai yang bawa di atas, dia di bawah tak apa. Dan demikian lagi jika ada najis itu hampar dengan dia atau berbetulan dengan dia seperti berbetulan di bawah dadanya tatkala sujud, dengan ketiadaan tersentuh dalam liangnya dan rukuknya dan sujudnya, dan jika bergerak dengan geraknya sekalipun tetapi makruh dua, ada najis di bawah saja, ya, tak kenal pada dia, tak kenal pada tempat tunjuk anggota sujud, tak kenal betul-betul bawah dada contohnya, maka juga tak apa, tapi makruh. Dan dimaafkan menghubungkan tulangnya dengan tulang najis kerana hajat yang tiada patut bagi berhubung itu. Tulang yang suci maka sahlah sembahyangnya dan tiada wajib menanggalkan dia apabila didapatnya tulang yang suci. Demikianlah yang diutamakan oleh Syekh Rabi hilang dari Syekh Hajar, maka dia menjamakannya wajib menanggalkan dia jika tiada takut mudarat, maka jika takut tiada wajib menanggalkan dia dengan kata taqwa Syekh itu. Ini masalah ulang. Ulang yang suci, ulang daripada haiwan yang disembelih, ya, yang dapat daripada haiwan yang tak disembelih, jadi tak suci. Jadi kadang-kadang ada orang yang pakai tulang tadi itu sebagai salah satu daripada kaki dia, disebabkan kaki itu tutup dan sebagainya, maka disambung dengan tulang binatang dan sebagainya. Kalau yang disambung tadi itu dia terang-terang keluar, maka tak apa. Kalau daripada yang najis, maksudnya tulang yang najis tadi sekalipun, kalau tak dapat ditanggalkan, tapi selama mana dapat ditanggalkan, hendaklah ditanggalkan.
katanya ya berada semua takut dengan tulang aksa. Jadi dia pun pakai dia dengan tulang aksa sendiri. Aksa tak selesai itu contohnya. Ya. Ataupun ada satu orang yang simpan kanung dari dibuat daripada siung harimau. Contohnya juga daripada tulang. Dan harimau bukan daripada jenis binatang yang boleh dimakan lagi. Maka kalau dipakai ini Allah sebarang aja dan keperluan boleh ditanggalkan, tak sah sembahyang dengan pakai jantung. Ya, ataupun yang ambil paru burung apa yang santau di Sarawak burung burung tu katanya kalau dia berendam dia paru dia tadi tu diminum airnya, ya akan baik daripada santau dan sebagainya. Maka dia pergi ke mana-mana dan ya paru tadi sebahagian daripada tulang yang najasa. Ya. Tak sah lah itu. Tak sah. Kalau dia pakai sajalah, haram tak? Ada orang buat cincin tulang gading gajah lah, tulang badak lah, tubuh badak lah buat cincin. Haram tak pakai? Dia pakai najis. Najis, Dia pakai najis. Sama juga sebahagian daripada ulama kita menghukumkan tanduk rusa yang kuku itu najis. Dan jika dihukumkan kerana hanya seperti dapat tulang yang suci yang patut bersedia wajib menanggalkan dia. Jika aman daripada menanggalkan dia akan mudarat yang mengharuskan daya, dan jika tiada mati, maka jika tiada aman seperti takut yang mengharuskan daya atau sudah mati, dia tiada lagi ditanggalkan dia daripada kecuali kalau orang dari mati dalam dengan contohnya yang kita kadang-kadang kita pakai krimal semuanya menanggalkan bila mati, kalau tak ditanggalkan tak apa, ya. Dan demikian lagi dimaafkan pula tempat wasyamnya beliau. La'anallahu al-washimati wal-mustawshimah. Wasyam yang tak dan dimaafkan pula pada tempat wasyamnya itu ditunjuk agar kulitnya dengan umpama jarum kemudian dimasukkan terapkan supaya jadi bertanda biru. Jika takut menghilangkan dia mudarat yang mengharuskan tayamum, bersalahan jika dia takut seperti yang demikian itu, maka wajib menghilangkan dia. Jadi orang yang bertanda tadi, ya takut dia titik dia dengan jauh kemudian dimasukkan tambah di dalam. Jadi yang tambah itu menghalang sampai jatuh sehingga dia kena tayamum. Bila dia nak sembahyang dia kena tayamum. Ada kadang-kadang daripada kawan-kawan kita dia yang kembali ke pangkat jalan, tapi bila dia buka baju Nabi dia terkejut, ikut jemaah tabligh kata apa ni, tak payah dia tak boleh hadap bila ada dan sebagainya. Ya, tapi kalau tempat-tempat itu tak ada masalah bagi dia. Kalau dapat dipadam wajib dipadam, kalau tak ada mudarat. Lagi 5 minit. Dan demikian lagi dimaafkan pula tempat istinja dengan batu atau barang sebagainya nisbah pada dirinya jua maka sah sembahyang sesama, dan jika berpeluh ia sekalipun jika tiada dilampau akan sahah kubur atau asyafah zakat. Jadi begitulah juga antara yang dimaafkan pun al-qawm kubur. Bila kita bertayang, bila kita beristinja dengan batu bukannya bersih macam dengan air, masih kesan-kesan itu ada lagi.
Itu dengan syarat najis daripada dia sendiri. Ya. Ada kita ini semua kepada orang lain dia tak sah banyak. Tapi kalau begitu satu hal orang lain tak boleh. Ya. Ada najis daripada zakar orang lain dan sebagainya itu tak sah. Maka kerana inilah dia dah sah menanggung sembahyang itu agar orang istinja dengan batu sebab bertiada adat kepadanya menanggung agar dia dari dalam sembahyang. Kata Syekh Hajar, maka diambil daripada benda ini dimaafkan telur tubuh yang di dalam selang-selang penjahit yang di dalam selang-selangnya jikalau diwaktukan hidup ia kemudian mati sekali kenalah dengannya. Kata Syekh Ramli dalam yang diambil perkataan yang telah laku pada hukum memegang tali yang berhubung dengan najis jikalau memegang orang yang sembahyang akan badan atau kain orang yang istinja dengan batu atau memegang orang yang istinja dengan batu akan badan atau kain orang yang sembahyang saya memberi orang kata dia yang batal sembahyangnya dan yang itu zahir. InsyaAllah kita akan sambung nanti yang saya akan ulang balik yang mengenai bab istinja tadi itu saya akan ulang semula ya. InsyaAllah kita akan sambung dalam bulan yang akan datang di bulan hadapan masih lagi mengenai orang yang dalam hal kata istinja tadi. Dalam saf yang kosong tadi, bila nak makmum satu batal, dia keluar, jadi saf kosong. Afdal orang belakang ke depan ke ataupun yang sebelah penuh kan? Afdal orang yang tahu. Afdal orang yang tahu untuk menentukan saf. Jadi kalau kita katakan afdal orang, kalau semua jemaah yang hadir, maksudnya nak menutup saf. Yang pertama hadis Nabi kita katakan ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbul tayammum. Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya orang kanan yang bergerak untuk menutup shaf ya, dia bergerak daripada kanan dan yang bergerak ke kanan untuk menutup shaf. Tetapi kalau sampai kita tunggu dia tak tutup juga, kita boleh saja bergerak ya, sebab yang afdal dan awalnya sos itu segera dirapikan. Tak kalau sos yang segera dirapikan. Hatta kalau kita tengok yang kiri tak bergerak, yang kanan tak bergerak, pada ketika itu Allah yang belakang bergerak. Asalkan sos tadi tutup. Jadi kita berfikir inilah yang Allah, untuk Allah sampai sudah tak tutup kan, sebab Allah ya makruh perbuatan yang sedemikian. Selama mana sos di hadapan tidak sempurna, sos yang berikutnya, sos yang berikutnya, sos yang berikutnya luput ganjaran pahala merapikan sos. Sebenarnya. Jadi sebab itulah jangan kita anggap itu tanggung jawab orang dalam sos itu aja. Tak tanggung jawab kita akan belakang. Kalau memang kiri dan kanan kita tengok tak berganjal tak, yang seorang tak berganjal sebab dia ada kursi susah pula. Yang seorang lagi tak faham dan kapan ada kursi dia bergerak, dia tak bergerak juga ya. Akhirnya dia belakang kena bergerak untuk sebab apa ya, itu sedekah kita yang paling hebat. Bila kita tutup sejumlah banyak lagi sos di belakang, semua dapat ganjaran pahala merapikan sos. Kita lebih sedekah pada belakang. Tapi kalau kita tak tutup habis itu ya, tak dapat ganjaran pahala merapikan sos. Sebahagian daripada ulama berpandangan bukan tak dapat ganjaran pahala sos, tak dapat ganjaran pahala salat berjamaah. Itu lagi berlaku. Wallahu a'lam. Yang tadi yang semayang, yang kata ada satu kumpulan sunat ulang semayang. Dia nak niat apa? Niat sunat, niat solat tu. Dia ni solat saja. Solat niat biasa. Solat mu'adah dia panggil. Solat mu'adah, sembahyang ulangan saja, sembahyang zuhur 4 rakaat ulangan. Ya. Solat mu'adah berdoa, solat ulangan boleh diulang berapa kali pun
dengan isteri kita kan, kaki dia terbuka. Jadi kita datang tutup. Kita tutup, dia tahu, dia sedar kita menutup kaki dia tu. Kerana sembahyang dia sah. Sah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.